Bana ba hao bona. Basalele mang. Basalele mang. O batla ho reng? Ha se rona. Abantwana imali le grant lena ningasi-maintain abantwana ekhaya uthini ngayo ma? Hayi abantwana siyabathumela imali unamanga lo siyabathumela abantwana. Tele ma. Kumara thulisa. Wena lo kwa hao elo. Umntana ufuna ukubaya abuthi. Abuthi ka tsama hona ka tsama la abuthi hona jwale. Abuthi ka tsama ufuna ubabe. Iyawasha. Why when washeli kanti? Empela washeli. Indoda yami leyo buyi. Uyakubheka indoda yami leyo. Hambeni kwami. Awuna washini Cela hambeni kwami. Awuna washini aseyithi. Hambeni yabo. Abantwana bayakhaya. Uyakhona awuna washini owakho makakhala umntana uzubhlungu. Kodwa abakhe mabakhala unandaba. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly about Street Journal. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in without forgetting to raise again, but le follow, le subscribe, le share the videos arona. Let's come along today, but like you watch na nekesebeza somewhere so kitile mo na happy party bona msebetsi wa ke msebetsi wa ka ke tlo make sure ke o yetsa no makanjani kopa le ke jotsa he batho ba holo ke kopile ka kopa le latele ko Instagram le ko TikTok ke Lady Blue 080 # baby ke ngoletse ke my sister mona ha ke batla ke buona ko telenyana ke batla mo thusa my sister ga ke teng le nna mothomolo thank you so much mothomolo kopa jotsa di viewers tsa Street Journal wena hantle why o ngoletse singa ka jeno Hospital week na le bothata le khaitsedi yaka ha isala asia bana control ever since I thotse girlfriend ya hae encha ha itsetse bana next ha re thusi ka next control ga sokola ene le mama isele motho wa moholo because now and then le mama aba hlokometseng so no isele responsibility yaka so I ke kopa thuso hospital so ka lebitso o mang motho mo lo ke batla di viewers di tla sangwe introduce ka lebitso ke Dineo okay ke botsa so ban ke tsa di viewers di understand go wena ka lebitso le sharp o Dineo o wena hantle abutwa hao ha sa support bana ba hae ne le dula la butwa hao wena le mama ka pa jwa ene ntse re dula kaofela before a tlo move out le girlfriend ya hae so mme wa bana o kae wa bana ba butwa ho ska butwa sile bana o hlokofetse o ke batla understand o hlokafetse so abuti ke ntse tsa di etsang no tse tamaijang bana tse etsang hore mohlomong o bone le baka le gore e tshwantse ke tlo monata ha sa supporta bana number 1 ha sa tlisa chalete number 1 ha sa tlisa cruiser le girlfriend ya hae ha ba tlutwa next ka bana watch hore bana ba ha se ba hae so ntho bohloko ke gore le nna ha ke sebetse if le nna nne ke sebetsa ne ke tla kgona hore ke mithe mama halfway jwanong mama le yena wa imelwa ka mo mama wa kula jwanong ke tshwantse ke shebe mama ke shebe le bana ba 3 ene ba banyana ausblue ba kakang ke ba siana ka di 2 years o moholo na le 7 o moluna le 7 o mong na le 5 o mong na le 3 o se hlokafetse neng ba se gale magana ha se gale so then khatsi tsa bana dile ko mang tsa grant khatsi ya grant e dula le girlfriend ya abuti girlfriend ya abuti encha rela bothata ko rela ka tloa re utlwana ha qeta o tsebana le abuti so ka motshepa bana kere le nna he ke motho iphandelang so a ke le siyo ka msia le khato ga ana khona gore a thuse bana thuse le mama so a se khutile ha sa khutlisa khat so ke bona bothata bo no easy king my sis khatha ina stress lu freeze wa neka freeze wa nje by stopper aba qeta o stopper mo ona ga etsa hantle tshele khatha ya grant bana ba shapa but ya ka re se re le mona motho molo ke kopa re kene ska o itse go thole mona yeah o tla mpontsha fela charity ntse ke kae ka mo ke 1 2 oh iseng mo ke itine iseng ka mo no se te digo Mona le ntja maisisi mo eta intse lenyane inyane ntate mdimo okay my brother lega teng ba kiteng motho mo lo batlatso ke tlhatsela bana ona le bana bona mathatha motho mo lo ona le bana mo ke tlhatsetsa bana kuchingela o ivimbetleng ya kitala hle o tlatsetsa bana motho mo
so how hlatswa so girlfriend wa kae o teng a ke re ke bona o etsa totse dingwe da motshamolo wa hlatswa serious yeah so mona ke eng age Kwenzakalani? mona my brother wa hlatswa le yeah ke eng ene ke dadi yama yeah Kwenzakalani la? Sana motshamolo o hlatswa le my sis wa se ihlatswetse Uyawasha. why when you was sheli kanti And then washele why Uyawasha. kanti ungancedi indoda ke ngwana Uright awasha. when wenzani like the house like Sonke siyawasha, uyawasha. uyabasha Wena ufunani la? oh now niyancedana hayi salutsa mali khati ya bana and then Ufunani la ubekwa yini la kwami? so ke ngwana ma hello konkosi ke ma Ufunani la? abankaka ke ba mangwana ke bana bambao Lo. Wami. mntana Owethu. lina le ngwana tjanong ba hao ba ba sileng heno mona ai ke na lore ke fa o chelete o tsa ka ofela re tshwanje re support ba mara abuti bana ba sile ko ntlong ene wa tso mama ha right bana go ba tlo support ke mang ba nna ke sebetse mo sebetsa ya mara ke ya Bona tsama ona- mothomolo wait o rata o dlala ka nne wa o ngwana o ntsa le mo ke ngwana hao bana ba qeta mo weletsa ka montle so wa o dlala ka nne Owami nobhuti. lo semnyango ka bana Nizoyenzani la? mara wa o dlala ngani because of kubutsa Nizoyenzani nifunani wena la? o bua maaka pela lefatshe ngwana lo tswile moambisi Lo muntu lo indoda yami nifunani nina la? so o wakho ulo mntana ke sister mina wami. washele ingane ngoba wabona ingane zami zeze okay mothomolo angiyayibona le nto leyo ni couple ne right ukuthi nincedane angizalanga lo kuzojaja ukuthi ubani uyabasha ubani akawashi if ni change I believe ukuthi love language yethu bantu badala siyibonisa ngendlela different sometimes omunye umfazi nendoda babhilive ukuthi mabancedisana kuba yi-team kuba into eyi-one so my sis into ke batlang go e botsa le my brother ska ha le dutse sona le di-lovey dive o tenne le bonete e phephole mothomolo bana ba abuti ba saje ba lapile No. e ka e tšheleta kante e ka e khatha kante Ikhona ichelete yegrant. ayisikucela ikhatha abantwana ke Akwazi. akwazi why Ihlala la. for Kwami. ini awushatanga musinobhuti anisupport Indoda yami. Indoda yami. akusendoda abantwana bakhe yabantwana bakhe le Abantwana. Wena ungenaphi? ke ya bana Ungenaphi? bona tena bana ba dutse ko ntlong wena o dutse le khati ya senya bana ke ya ikhati ya bana ba hao Abantwana ngonobezela akunakhadi bana eliphumayo. ke la re ke abatisa wa hana Akunakhadi eliphumayo. Abantwana laba bengibanakekela kahle. Isisakhe wafuna ukubathatha ngeforced. Ubathathele nezandleni zami. Ubathathele nezandleni zami. ha re phodisane ka kelelo asiphodisane ngenxa first of all labantwana kusabakho uhlala nobaba wabo lana ane uthatha imali yabo yegrant uwazi kahle ukuthi labantwana bahlala nosisi kandoda ka-boyfriend yakho baze bahlale nomama Bangayithi ka-boyfriend labantwana yakho. laba so bahlale ikhathi la. uyithathela ngoba Bangayithi umama bahlale wabantwana la. ushonile Wena Uma ngifuna abantwana abantwana ushonile. lana. For ini? Wena awufuna ukuletha abantwana ufuna ikhadi Awushadanga, legrant. Ikhadi Msilo, legrant aliphumi la. bona fela abuti mo jisitse jwang ka go jele nje ke o kila Akadlanga, bona ka monna dula akadlanga. mfatsa ever since My ka mom, bona akadlanga Lex. Washela abantwana bakhe. Washela abantwana bakhe. o hlatswitse jesi e hane ke keng wa go feditse o e hlatswa wa e gotlisetsa gape ke eng mama wa o shapa o sa hlatswisitse Ba botsisitse. ke sa tlhatswa ra lwana ona so lalwana a ke batle ulwana motho molentle ke monna keng a ke batle ulwana ke boa o etsa faten set o tseba go wena gantlantle o tlo respecta motho wa Muna ke muna a ke o ikgetsa tse o dula le ene yamphela le ndoda le imele ukuthi So, mama wazi yakho kumele sincedisane uyi-abuse. la endlini yenze a ke yonke wa into. tseba e re ka lwana le mosadi maponisa a tla ee so ke tshwantse ke tlhatswe re salo wa bona empa So, le ke- abuti o tlotla o hlatswa di abuti ke kopa botsa something ya ke ngwana ausi ya le wena o step father ke batla botsa something ke tla re ke wa ka ka gobane okay o step father sharp Yeah. so o fila jwang ga o hlatswa diaparo tsa ngwana hao wa tsa ngwana girlfriend ao bana ba hao wena ba le mo ntlong ba sena dijo ba sena le washing powder ya o hlatswa diaparo ke bua so my sis o ntshweditse ka email next ba tlo bua gore bana bao ke sono ba qetela ba ba fa konje ke incrimora ka papa ba utlwisisa ya my sis o buile ntho jwalo so re tlo se jwang? Namanga
ayikho lento ayikhulumayo Kusuka kuphi abantwana bakabhuti mabadla ikhrimora nepapa. ayikho lento ayikhulumayo Babadla ikhrimora bayimixa nepapa abantwana bayathengela bakhe. labantwana labo ukudla Ubakela ukudla guys. siyabathengela ukudla siyabathengela ukudla labantwana labo siyabathengela ukudla Ebile ke bua wena ke batla go bua le abuti wa ka. Ke tlo lata ha ke le tjena. Ke tlo lata ge ko ntlong. O tsamaye o tsebo khona. Ha re Friday o khola. O tlise tshela phansi. Bana ba hao ba itse jwang. Mama ha a kgona o sala le bana ba hao. Bana ba hao ba tshwantse ba hlokomelwe ke nna. Bana ba hao tshwantse ba hlokomelwe ke nna. Le nna ke na life ya ka. Le nna ke na life ya ka. My brother, Motomol, nna ke rata go hlompha batho ba baholo mara this thing saying in a situation is saying irritate. First, yang irritate Motomol. First of all, me o ke a bona go controller wa Motshapa. Wa kancane umuntu omdala. Wa controller wa Motshapa. Ntho ngikuthi sa mohlo ke re kimo o busy o hlatswa diapodi wa tsa bana ba iseng ba hao. While wena ngwana hao ka mole bana ba o ba ile itiri ba latellana mo ngana le 7. O na le bokae 5 mang. O first one washo yekeleni ukwashi washing is home wana 3 years nahana fela na Nana. wena o washina ba hana ba hao ba itiri Ko hlatswe ke mathi ya bana. re kopa khati Mamelang and this ke tsana nka re di tleba. Re le freezer rona khateng. E ka se hlola kena ka re tlo tsama ke tlo thusang khona tsa. ayikho ikhadi ina le yena Yabona wena inkinga yakho yini umuntu omdala unobumenemene ayikho ikhadi umama washa unomntana intokozana uzophila kanjani kusasa alikho ikhadi mama ngacabana nomfazi amaphoyisa ayafika uyovalelwa ejele baba so ubathatheleni ngoba uyashayiwa wena umuntu omdala wena uhabhiza motho ontala ubathatheleni abantwana ngoba bengihlala naye ubathatheleni alikho ikhadi ayikho ikhadi amaphoyisa mangifika le ngithi ngishaya umfazi bahlekana yabona amaphoyisa ahlekayo if indoda iza epolice station ithi maphoyisa ngishawa umfazi bese bayahleka ngizobatshela mina futhi ngiyayithanda iqiniso abasuka bangena ngqondo basuka bangena ngqondo because of lo mhlaba lo akuni ukuthi umuntu indoda umuntu yini bahlekela ini kahle kahle thatha umntwana hau ungqale bana khona tjena ngwana lo kwa hao eno umntwana ufuna aba tsamaya abuti abuti ga tsamaya khona ga tsamaya na abuti khona jwa abuti ga umntwana ufuna uba jwani ba ba itiri hau nka ngwana hao umntwana ufuna uba bakhe ba itiri bona ba itiri ba itse jwa ufuna uba bakhe athi ubathathile ngenkani ubathathile ngithi ngenkani ubathathile ngwana swaha wasile ngwana hayi ubathathile ngithi abantwana ubathathile ngenkani kade ngibagade kahle abantwana bobathathela abantwana ngoba ngibagade kahle enwana ngona le mama ga tsebo wena ba utsitse ba ubathathela abantwana ma go ha tsuwe ubathathela abantwana betsa ka ngwa ba mo betsa ka umntanakhe wait wathi ba umkhulisa bohloko ka hore uyakhona ukuthi umntanakhe lo owakho makakhala umntana uzubhlungu kodwa abakhe mabakhala awunandaba ukuthi badlana kodwa owakho makakhala mele ubhutamenzi unabantwana abayi3 uwedwa ayibona ukuthi njani washi impahla my brother kikupotole washini my brother kikupotole washini please awufata uhlatswa bona uhlatswa ngubani bana ba hawo uyawasha lokuthi lona yekela le dishi le uyawasha lo umntwana wakhe abantu ukuthi kwamele ukuthi awashe abantwana bana ba hebona ba apara eng abusive wena abuse wena indoda yami abuthi sishadile ni engaged yes shadile indoda yami le hona banyalwa heso wash nayi iring ikhona sishadile mina nayi mama wena uyashada abantwana bakhe bakunaritsibeni akayibi lishatile abantwana lishatile indoda yami ko kai awungendawe sishadile sishadile umuntu omdala tsamali yena abantwana bathathile usho siyahamba mama tsamaya lo shaba bana mama o batla o tsamama wa ku mara angithi mama wa ku tsamaya lo bona bana mama wa ku a ke tlo mamela ka so plaza how do you hole le stratings how do you hole le stratings ntwe nkazang kuchi asame motho molo iya bu indoda ka yo bheka abantwana ya uyakutla kana kwa uyithala phengo ya vela asakufuni hambe la nahana fela mo dutse mo wa hlatswa mo hlatswa nna la tseba le ipuha ntate o hlatswa everything batho ke diaparo tsa bana wa shapiwa ke di tight
Ho fena. Ho fena. a ke re la ke nna le tseba gore motho o tšhiswa jwang Ai, ko wa wetsa soma. Ka mona le bana o rate ba hae o rata wa. Ai tlwella pelo mpe motho o moholo man. O bona wa khutla hape o bona ntho ba mo disitseng yona mo o bona ntho ba mo disitseng yona mo Ba lapisa. ngeke ngishimfazi wami Bana ba ba lapisa. Bana ba ba lapisa. ngeke ngishimfazi Bana ba ba lapisa bayibuka. indawo yakho Uyabuya. Abantwana balambile. Wena unenhliziyo emdaka umuntu omdala. Philo impi man. Philo impi. Unagato bana ba. Kunabantwana bayifuna gato wakuqala. Hambani. Nifunani kwami? Nifunani? Ufuna ukuthi ube neqiniso ube umama. Faka uNkulunkulu enhlizweni yakho. Hambani kwami? Faka uNkulunkulu enhlizweni yakho. Awuthandi indoda yakho wena uyabenefita nje. Buya abuse. Buya. Baby awubuyi. Yebo bayistima umuntu omdala. Buya baby. Buya. Futhi. Hambani kwami? Fumani. mina hayi Buya baby. mina ngimfazini wami hayi Awundoda yami. Indoda yami. phela kunamfazi lekhaya Indoda yami leyo buya. Buya baby. Indoda yami. Tshwanetse nka duye me bana ba teng ngiyemfazini wami Ima ngiyabuya mntanami. hayi ngiyemfazini wami Indoda yami leyo wazi. Hambani kwami? ngiyemfazini wami athi nenze kanjani Ithi asambe kumama. Nifunani kwami? Buya baby. Buya. Buya. bawujisile ha re lo Hambani ningaphinde. Buya baby. ha re yo hloka thuso so nizoyenza kanjani ha njani re hayi mina ngiyemfazini wami Iwe hayi yashintsha buya. ngiyemfazini Iwe wami yashintsha washilingile yabantwana. ngiyemfazini wami Indoda yami le. Indoda yami le yakho. Ngizoyithatha phe enye indoda. Ngizoyithatha phe. I know. Usiswakhe lo akekho right lo. Akekho right ngimjwayele. Ngicela sikhulume. Akekho right usiswakhe lo. Fike lana uphusha le ndoda uyihlalisa phansi meli iwashe meli yenze. Akekho right Ubaba, usiswakhe ngicela lo. ungilalele. Ubaba uyasho ukuthi wena maka ngafuna ukuwasha niyalo. Yabona ukuthi waphuzenya indoda. Kwamela washela abantwana babe right mina mangi. basalele mama ngizolala nabantwana basalele mama o batla ho reng ha se rona Hayi abantwana siyabathumela imali unamanga lo siyabathumela abantwana. Abantwana siyabathumela imali sibathengele ukudla sibayenzele yonke into. Ukhuluma amanga. Why bekathi kithi ku-email abantwana banokudla ipapa ngeCreamer. Hayi angithi uyenzela ukuthi nina nimnaki. Abantwana siyabathumela Into imali. siyibonile mawuyisa ubhuti phansi yini. Uyenzela ukuthi abantwana nimnaki. Abantwana siyabathumela imali every month. Sihamba naye. Maka ngizokucela into eyi-1. Yabona makuthanda umuntu uthanda ingane zakhe ngoba naye uzothanda ezakho. If uthola umuntu anengane ngaphandle, kumele uyithande leyo ngane. Yazi why awenzela ukuthi abantu bathi wena uncenga uthando, awenzela abantu bathi ini. Uyazi uyenzela ini? Uyenzela ukuthi wena lo muntu umkhethile ene uyachuza. Buya! Akabuyi. Buya! Ngiyakuthanda. Bye bye. Buya! ngiyemfazini Thanda ngokuthi nginomfazi Buya! nginomfazi umuntu omkhulu kanti wezasho. ngizamnikeza imali ngiyamnikeza imali uthola ukuthi imali ivalele ngihamba mina hayi Ngilanda umuntu wami. Ngilanda umuntu wami. Kuthi muthibe. Buya baby. I'm scared of dogs. ngenza kanjani ngoba le ngiyakhona phela akunamfazi ngiyolala nengane Abantwana bakho balambile. Ungafuna ukuthi ngibize amaphoyisa. nami ngizolala Niyekeni. manzolala Niyekeni. Hambani. Hambani. ngeke ngilale Hambani la ejardini. Ngicela niphume kwami. Ngicela niphume niyekeleni umuntu wami. Ngicela niphume. abuthi wasala Ngicela ya niphume. hambani wasala abuthi hambani ngikhathele hambani ngikhathele hayi Ukhathele lo muntu yabo ukuthi uhleli phansi. One thing hambani ngikhathele ngeke ngilandelelane nengane hambani control. Hambani. Phumani la ejardini. Hambani. Phumani. Ngicela niphumeni kwami. Wasibeka umkhopilo awuyithile Ngicela enkatini. niphumeni kwami. Inhliziyo yakho iyangidina Ngicela ngoba niphumeni kwami. niyangihlukumeza niyandozadoza Yabona nize nikhalisa nabantwana. Ngicela niphumeni kwami. abantwana Phumani. bayazi ukuthi umama Hambani. Phumani kwami. Hambani. Phumani. Ngizoze sengigcine sengibiza amaphoyisa nginibophise. babona ungikhathalisa ne. Ngizonibizela amaphoyisa. Utoba maintain abana ba. Ngizonibizela amaphoyisa. kanjani Lichileta yomsebenzi. kanjani ngifuna uwasha futhi ngifuna uwasha la Iwedi yachinja. ngifuna uwasha Washa baby. Washa. Ngicela nihambeni kwami. Hambani. Ngicela nihambeni kwami. Umuntu omdala uzongiqonela ngizowachitha lamanzi. Ngicela nihambeni kwami. Akuna washina azoyibamba. Ufuna ukwasha. Anyeke akuna washina azoyibamba. Uthi Ngicela nihambeni kwami. Ngicela nihambeni kwami. akuna washina azoyibamba. Ngicela nihambeni kwami. Akuna washini Ngicela nihambeni kwami. Awuna washina azoyibamba. Ngicela
nambeni yabo abantwana bayakhala Gucci letha leli. lichitha amanzi manje uzowasha kanjani Yakagati bana bana. Nga se robalele bana. Ha o loko o batla hore ha o ka se go ba le wena. Why? O ntse sa bagati bana ba ba ha o choka. Why Ha ke bue le wena ke ha ke bue le wena ke ha ke bue le wena nna ha ke bue le wena wena butwa ke bua la butwa umujisite ujisa mntwana hawu wena ngizoyivala ikhathi ngizobeka ukuthi ikhathi yakho yegrant yavala ya le ndoda le yakho izoba maintain ingane zakhe usile mama manje usile sisi abakutshele usile abakutshele awaneva nje Kita basinyetsa mnyango. Kita basinyetsa mnyango. Kita kopana, kita kopana. Asking my sister. A ke batlo re senye mnyango wa bone. Ausi. Re tlo ikwala ka jene ba le sa ithola tšhelete ya grant. Mara my brother tshwantsa tsebo tšhelete nge ya msebetsi. Tshwantse a patale bana ba hae. No. Yabona into oyenzayo isile. Into oyenzayo wrong. Umntwana uyakhala. Mama le papa. Ngwana walla. Umntwana uyakhala. What? Kala nihambeni kwami. Kala nihambeni. Uko back to it. Hey! Wait, Gucci. Bathi. Mara wena ubathe monna asupporte ba. Abami, khanisa abantwana manje babuya esikoleni. Abakhona ukulentulo. Ngicela uhambe. Ngiyahamba. Uhambe Pushi. Loko mphusha mthomo. Ya usibandi sonke teng wayilwanela tšhelete ya mswaka. Wena mara wena uthatha ikhathi yabantwana yegrant. Ngikhathele yini? Uko. Ngikhathele ngicela uhambe kwami. Ngicela uhambe. Cela nihambeni. Hambani. Hambani. My sis ongeke tu. Ongeke. Hambani. Bakoshe bahambe bonke la. Awusi oh. Bakoshe. Hamba kwami. Amfake Gucci tu. Hamba kwami. Amfake endini. Cela nihambe. Hambani kwami. Hambani. Hambani. Ngikhathele yini? Sisilalela ke. Ngikhathele yini? Sizoyivala. Cela nihambe. Babu uzosupport. Asibashiye nabantwana. Bana Akunakhadi ezofana. So siba lesizofakile. Angifakanga sidliswa. Ngicela ugada abantwana ubaphekele please. Asambe. Hambani. Hambani ingane zami Hambani. ziyakhala. Ngiyabonga. Bye bye. Ake zakho uzishiye Hambani. endlini, baba. Hambani. Ayi hambani. Hambani kwami. Ayi. Ingane zami ziyakhala. Khathele yini? Ngifuna ukuwasha futhi. Hambani. Ngifuna ukuwasha mina la. Iyavala umuntu akakhona ukwasha la ngendaba zenu. Cela nambeni kwami. Hambani kwami. Kantane. Tse ya khathi ya ba. Ore bene golang re tlo tshore ntatwa teng. Ka gore mo hloka face ona motho. Ngifuna ukuwasha ngiyandisturb la. Basijwayele. Ngizongena endlini. Basijwayele. Basika lebo. Tena totile wa sebetsa ntatwa ke. Wa sebetsa sheba go gola bokae ke tlo thusa di dilo ya tsa street jana. Gore batho bana tshwatse ba maintainwe ka bokae. Sejo se sona Ke tlo thusa ka ntate mo tabula manzi. Ke tlo thusa. mkhulu atla tlo nthusa ka butwaka Ka mkhulu tabula manzi ne? Baba. Ga tla o bitsetsa e. Batho ba o le ke khathetse.
le bone bana ba qeta se ba tswa sekolong se ba lla jole bana ne kereng ke bola motswedi bona kanti mo bona lena o se bathong o tlolla re ntate wa batho wa support bana ba e fela mara ba ntate next so ntse tlo yetsang batho ba baholo gore no ke tse mali maisisi ke ya ha bo maisisi ke tlo gona bona go nkgono a re etse ke tlo gona mothusa o ngodisa jwang tšhelete ya grant a tlo gona gore a freeze e ke tsamaye ke lo jotsa batho ba ba grant wa tsa ke bana ona motho ba supportang ka tšhelete o ba e ja fela ke monna o e ja le msadi ha re qetile o le jwalo re sebedise mkhulu tabola manzi ke le rata go fela guys and I'll see you in the next episode yes sis yes baby ke